Slam the door. On küll. Snow glows white on a mountain tonight, not a footprint to be seen. A kingdom of isolation, and it looks like I'm the queen. The wind is howling like this whirling storm. Mis tegid sa? Midagi teinud. Ma nägin küll mingi projekt oli peal, noh. Pane peale. No ei olnud. No pane peale, come on, ma aitan sind pärast. Ma tajun seda rohkem, sa ise ka tead seda. No vaata, no on siin mingi noh. Noh. Ainult kõrvaklapid siia. Oota. Nagu, ei pea, vaata. No, sa tead, ma pärast aitan, ma tean küll, sa tahad juba laulu teha tükk aega. Võta müts peast ära. Mul endal ka ju. Lõpeta ära, annad kõrvaklapid siia lihtsalt. No keis. No pane tööle nüüd. No pane ise, noh. Couldn't keep it in, heaven knows I've tried. Don't let them in, don't let them see. Be a good girl, you always have. No häälel iseenesest viga ei ole, aga et sa ikkagi nagu täiesti sinna sisse saaksid, sa pead nagu kujuta ette, et sa oled lihtsalt Elsa. Lihtsalt kujuta ette, sa oled seal kuradi jäämäe peal ja siis Nojah, no siin... No... Kõik algab keskendumisest. Lihtsalt oled seal, oled stuudios, järsku on sinu ümber lihtsalt jäämäed. Saad aru? Hakkab tulema juba. Räägi veel. No kujuta ette, sul on blondid juuksed. Pikad blondid juuksed, müts ei ole. Sinine kleit. Pika lõikega, terve säär on näha. Rinnad ees. See on nagu... Snow glows white on a mountain tonight, not a footprint to be seen. Kingdom of isolation, and it looks like I'm Let it go! Cause I'm feeling like I can't hold it back anymore. Turn away, slam a door. I don't care what they're gonna say, cause the code never bothered me anyway. Flourish to the air and to the ground. Making frozen fractals all around. Did you really think that you get the crowd? Cause I'm the only queen up in this town. Every time I blow a hit, gonna get it, then it's gonna snow, then I gotta quit it, then I let it go, and then I gotta show that any little kid who wanna get it, gotta bring it, cause it doesn't even matter what I say so long I spit it. Just let it go. Just let it go. Yeah. Conceal, don't feel, don't let them know. Steven, ärk üles. Elsa. Mida sa ajad, ärk üles? Meil on vaja reklaamiklipp lõpuni teha. Elsa. Ega reklaam laulu ise ei saa. Pean midagi valmis ka tegema, ärk üles, ruttu. Meil on mingi päeva lõpuni, ma olen siin üksinda teinud, ma ei viitsi enam ausalt. Noh, ärkul või? Vaata laulu üle nüüd. Ei viitsi teha. Mis hästi? Kus lähed? Ei viitsi teha. Mis mõttes? See ei ole minu teema. Just let it go. Just let it go. Yeah. Conceal, don't feel, don't let them know.